إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمرنا بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حثنا على اتباع هديه وسنته، وحذرنا من مخالفته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقواه، ولازموا الطاعات والأعمال الصالحة، وأكثروا من حمده وشكره. عباد الله، اعلموا أن لله على عباده نعما عظيمة وآلاء جسيمة، كلما تذكر العبد وتأمل فيها دعاه ذلك إلى شكرها والقيام بحقها والثناء على منعمها ومحبته واستعمال تلك النعم فيما يقربه إلى الله عز وجل. En yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o handita en, o yaafana en zunubaaji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allahu azza wa jalla handiti walaa majjinoowo mo, Allah handita en. Mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handitoowo mo, Allah reena en be majjineego. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jal. O gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. O umri men ɗowtango mo e ɗowtango annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. En ɗo seedi Muhammad ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sonni men tokkugo kanda maako e sunna maako. O reentini men luutugo mo kanko sallallahu alaihi wa sallam. Allah sala dow maako, barkiɗin dow maako e dow aalel maako e sahaabo'en maako e mo tokkiti sunna annabiijo jogiti ka haa nder darngal. Ɓaawo ɗon, walaa ko ɓurdi bolle pat bana bolle Allahu azza wa jal. Walaa kanda ɓurata kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Walaa ko walli ɓii Aadamaajo rewirta Allahu azza wa jalla bana huunde wi'eteende bid'a. Kala huunde fuɗɗaande ɓii Aadamaajo rewiri nde, annabiijo accaay nde, ɗum innde maare ɗum bid'a. Kala bid'a pat bo ɗum majjere, kala majjere pat fooɗan ɓii Aadamaajo yaara mo yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe julɓe, hule Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may hulirte. Lisme kuuɗe boɗɗe, ɗuɗɗine yettugo Allahu azza wa jalla e maŋgtugo mo. Jeyaaɓe Allah, annde Allahu azza wa jalla ɗo neemaaji maako maapindiiji ɗo dow jeyaaɓe maako. Ko nde ɓii Aadamaajo siftori neemaaji may, o taskiti ɗi, ɗum fooɗan mo o yetta Allahu azza wa jalla be hokkugo haqqeeji yetto neema may, e maŋgtugo mo hokki neema may, e yiɗugo mo hokki neema may, e hoosugo neemaaji may yaarata haa deydey ko ɓaditinta Allahu azza wa jal. Masiibo maapindiijo masin, ɓurna julɓe pat ɗo yejjiti neemaaji Jawmiraawo dow maɓɓe. Ɓe ɗo woyti neemaaji may, malla bo ɓe ɗo yawi neemaaji may, malla bo ɓe faalata neemaaji may, malla bo ɓe hoosa neemaaji may ɓe lencita ɗi haa ko'e maɓɓe, malla bo ɓe lencita ɗi haa goɗɗo feere. Allah reena en. Ya an julɗo, siftor neemaaji Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala dow ma bana no haani a hiimata marɗo hakkiilo hiimo. A deydey a wayta giɗɗe ma, a laara neemaaji Jawmiraawo dow ma. A yi'an neemaaji maapindiiji, a fotay a limta ɗe, a fotay bo a heeta ɗe. Walaa wakkati saalata haa ngeendam ma daga a tagaama haa a maaya, sinaa ni neema Allahu azza wa jalla ɗo dow ma. Allahu azza wa jalla yaqul: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." To ni on limtan neemaaji Jawmiraawo, a fotay wi'a 100, a fotay wi'a 1000, a fotay a limta neemaaji Jawmiraawo dow ma. Allah wi, annde Jawmiraawo mon ɗo o yaafoowo, hinnoowo. Na'am, en fotay en limta neemaaji Jawmiraawo dow men. En fotay en limta ɗi. En fotay bo en filita neemaaji Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Walakin Allahu azza wa jalla mo hokki men neemaaji may ɗo, ko mari haaje kam en hoosa neemaaji may en yaara haa o yiɗata. En mana mo bo dow, en maŋgta mo dow neemaaji may. Allah wi: "Wa in tashkuru yardahu lakum." To ni on ɗo yetta Allah haa neemaaji ɗi o hokki mon ɗo, Allah may yerdan mon, Allah yerdu en. Nde ka holli ma to ni Allah hokki ma neema, a yettata neema may ɗo, Allah yerdataa ma, Allah walaa haaje ma. Ya an julɗo, taskutu neemaaji Allahu azza wa jalla dow ma. A yi'an kayeefeeji masin, neemaaji Allah, daga Allah may tagi ma waddi ma a walaano sam. Allah wi: "Ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaykum. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas samai wal ard. La ilaha illa hu, fa anna tufakun." Allah wi: "Ya onon yimɓe, siftore neemaaji Jawmiraawo dow mon. Woodi tagoowo ko luuti Allah na? Mo riskata mon daga asama be leddi, deweteeɗo be goonga walaa sey kanko." Allah may o tagi ma daga a walaano, o elti ma be neemaaji maako, yettoore woodani mo dow maajum. A taskita no a fuɗɗiri. Allah wi: "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqnan nutfata alaqatan, fa khalaqnal alaqata mudgha, fa khalaqnal mudghata izaman, fa kasawnal izama lahma, summa ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Allah may o tagi ma daga mbuloldi, daga toɓɓere mani, daga he'ere, daga mbosam, daga kusel, nonnon haa warti a goɗɗo timmuduɗo. Allahu azza wa jalla tagi ma tagdi ngondi feere, a ɗo mari noppi, a ɗo mari gite, a ɗo mari hakkiilo, a ɗo mari terɗe pat. Walaa mo tagata o yotti Allahu azza wa jalla. Allah ma tagi ma tagdi mboondi. Tagi ma tagdi je ɓurdi on, o sufti, o laari on leeɓanta ma, o tagi ma. Allah wi, "Allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak." Allah ɓangini ma, o tagi ma, o foondi tagdi ma, o waɗi ma deydey no leeɓi. Haa suura bo je o yiɗi o rakkabni ma. O waɗi ma noy, an ɗo noy on, a gorko na, a debbo na, no a wonata, Allah may waɗi deydey no yiɗi. Allah wi, "Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwal azizul hakim." Allah ɓangiɗo kanko on surɗinta he'ere daga toɓɓere mani haa warti kusel meere, haa warti ɗume ɗume. Warti ndaa ɗum goɗɗo on marɗo hakkiilo. Allah man surɗinta ma deydey no o yiɗi haa renga ɗo. A jooɗi a ton haa tagdi ma pat timmidi, Allah may yaaki a timmidi, o tefi a wurta a wara duniya, a wari a duniya. Walaa dewteeɗo sey Allahu azza wa jalla. Allah wi, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Min tagi ɓii Aadamaajo haa tagdi ɓurdundi wooɗugo. Allah may ɓurni ma dow tagle pat, haa deydey ko tagi pat, walaa ko Allah teddini bana ɓii Aadamaajo. Allah wi, "Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah wi, haqiqa min teddini ɓii Aadamaajo. Min efti ɓe haa ladde, ladde ɗum kamɓe, haa maaje ɗum kamɓe, min riski ɓe kuuje seniiɗe pat je maɓɓe, min ɓurni ɓe dow kala, dow ɓurɗum deydey, ɓurna pat deydey ko min tagi pat, walaa ɓe yotti ɓe. Allah wurtini ma haa reedu daadiraawo ma, a anndaa a moyjo, a anndaa to a woni, a anndaa ko ɗumejum, a anndaa ko ɗumejum. Jonta bo walaa mo siftorta yaake o ɗon o wurti o wari duniya, o anndaa. A anndaa ko ɗumejum. Allah may eltani ma saaro'en ma, baaba ma be daada ma. Kala ko moye nder maɓɓe pat Allah waɗi doole wadda waajibi mum no ngam haa ayna ma an ɗo a latta a goɗɗo timmuduɗo. Baaba ma yaha tefa ko on nyaama, an be daada may pat suklana mon, o suklana mon ngam haa a nana belɗum. Daada bo kanyum bo ɗo jooɗi no watta pat ngam haa a ɗaana ɗo ɗi belɗi, sena ma, laɓɓina ma, ayna ma, musina ma, banni banni may ɗo haa a mawna. Banni banni may ɗo marhalatu tufula timmi. Haa a mawni jonta ka a warti goɗɗo. Saarooji ɗo, Allah on sakkini enɗam ma haa ɓernde maɓɓe. Sinaa non ɓe sakkinteno. Ngam haa ɓe enɗa ma, ɓe ayna ma, a warta goɗɗo tilimɗo. Ɗo fuu ɗum baawɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Fa subhanallahil hakimil qadir. A wurti haa nder daada ma, walaa ko a anndi. Allah may anndini ma ko a anndaa. Allah wi, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun." Allah wi, Allah wurti mon daga deeɗi daadiraaɓe mon ɗo, walaa ko on anndi ko ɗumejum. Anndal ko wi'ete ndaa ko anndi ɗo ko ɗumejum anndaa. Allah may waɗani mon noppi, waɗani mon giɗɗe, waɗani mon ɓerɗe, ɓadi mon yetta Allahu azza wa jalla. Nde ka baygo no siftor no a fuɗɗiri, ngam haa a yetta Allahu azza wa jalla. Allahu azza wa jalla, ya deerɗaawo julɗo, a siftora neema Jawmiraawo dow ma, ngam a annda daraja may. Ngam a yetta mo neemini ma neemaaji ɗo. Allah wi, "Wazkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum minal kitabi wal hikmati ya'izukum bih. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bi kulli shay'in alim." Allah wi, siftore neemaaji Jawmiraawo dow mon. E deydey ko Allah ma jippini dow mon haa deftere be hadiseji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah may ɗo waajira mon be maajum. Bay go ɗon je a wari go bo, Allah go hokki ma diina. Hokki ma diina. Qur'an ɗon, hadiseji Annabi cahiɗi ɗon, Allah may waajiri ma be maajum, bay go tokku ɗum a faama waaju Allah. Annde Allah ɗo, o ɗo anndi ko ɗumejum. Nden kam, neleeki Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam haa men ɗo, ɗum neema Allah neemini tagle, alhamdulillahi ala zalik. Be may en anndiri Allahu azza wa jal, Annabiijo wari holli men Allahu azza wa jal. Allah may holli men moy kanko ɗo, bi wasitati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah may haaliti men haa laawol ɓoosingol, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah wi Annabiijo ɗo, min nelay ma sinaa ngam min enɗa tagle. Sinaa ngam Annabiijo, noy en wonanno hannde ɗo? En nyaamanno gaduuji, en yaranno mbal, en mbaranno ko'e, walaa ko en waɗata. Amma be Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko moye anndi haa yaaɓata. Anndi ɗume haani, ɗume haanay. Allah wi'a fahin, "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, wa yukhrijuhum mina zulumati ila nuri bi iznihi, wa yahdihim ila siratin mustaqim." Allah wi, haqiqa warani mon daga haa Allah ɗo annoora. Annabiijo nur, Allahu nur, Annabiijo ɗo annoora. Jayngol warani mon daga haa Allah, kanko wiyete Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E deftere wangunde, Allah ɗo handita be Annabiijo ɗo mo tokki yerduye Allahu azza wa jalla laabi aljanna. Allah ɗo wurtinda yimɓe be Annabiijo ɗo daga nyiɓe, o yaara ɓe haa annoora be duŋay Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo handita be laawol ɓoosingol, ya an julɗo. Ɓurduɗum neema ko Allah hokki ma ɓaawo tagi ma a ɓii Aadamaajo, na a ndabbawa, na insecteji, na kuuje salteeɗe pat Allah tagay ma, tagi ma ɓii Aadamaajo, ko tokkata ma ɗum Islam. Allah hokki men Islam, alhamdulillah. Allah hokki ma khayru pat to Allah waɗi ma a julɗo. Neema ko ɓuri timmugo duniya pat Allah hokki ma. Allah handiti ma a julɗo. A anndi goonga, a handitiri be goonga. A hannde a senditan ɗume woni goonga, a ɗon sendira ko woni goonga, ɗume fewre. Ɗume on shirku, ɗume dewal. A anndi ɗo pat, a anndi kanda be majjere. Allah majjini ɓurna pat anndaa banni. Yetturu Allah dow neema ɗo. Allahu azza wa jalla yaqulu: "Wa man yuti Allaha wa rasul fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was siddiqina wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al fadlu min Allah wa kafa billahi alima." Allah wi ko moye ɗowtani Allah, o tokki diina Islam, o tokki annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o jogi Qur'an woni diina maako, o ɗowtani Allah be annabiijo. Allah wi wonooɓe banni may ɗo, ɓe wondan yande darngal ɗo be ɓe Allah neemini joomum. Ɓe wondan be annabo'en, be ɗuuɗa gomɗuki'en, e mayɓe haa laawol Allahu azza wa jal, e saalihi'en. Allah wi kawtudal bonngal, soobiraagu bonngal, goddal bonngal kam, bonngal bana ngal kam walaa. Ɗo moƴƴere daga Allahu azza wa jalla, zalika al fadlu min Allah. Ɗum moƴƴere daga haa Jawmiraawo. Wa kafa billahi alima. Allah ɗo sufti ma, yiɗi a nasta aljanna nder himɓe kaza, hokki ma Islama, foondi ma ɗo rewa Allah, yettu Allah dow maajum. Himɓe feere, ɓe ɗo mari hakkiilooji bana ma, ɓe ɗo mari giɗɗe bana ma, ɓe ɗo mari annde, banda ma ɓe ɓurdi haa annde haa duniya. Ɓe ɗo mari giɗɗe, ɓe ɗo mari noppi, ɓe ɗo mari basiraaji, amma Allah hannditay ɓe. Allah ɗo mari hikmaaji mum. Allah wi: "Wa laqad zara'na li jahannama kasiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun." Himɓe je Allah majjini, ɓe ɗo rewa, himɓe feere rewa na'i, himɓe feere rewa labbi, himɓe feere rewa himɓe, himɓe feere rewa ko ɗumejum. An bo Allah hannditi ma ɗo anndi Allah gooto, kanko tan tagi asama be leddi, kanko tan a rewata. Allah wi tagle jur min waɗi ɗe ngam ɗe nasta jahannama, mi tagi ɗe ngam ɗe nasta jahannama. Haa ɓiɓɓe Adama be ginnaaji. Ɓe ɗo mari ɓerɗe, ɓe huutinirta ɓerɗe may be hakkiilooji maɓɓe faama diina Allahu azza wa jal. Ɓe ɗo mari giɗɗe, ɓe yi'irta be giɗɗe may laawol goonga. Ɓe ɗo mari noppi, ɓe heɗitita goonga be noppi maɓɓe. Allah wi ɓe ɗo bana dabbaaji ɓe wa'i. Accina ɓe ɓuran dabbaaji majjugo. Ɓe ɗo kamɓe woni woytuɓe, wato ɓe woyti haa duniya ɗo, kamɓe ka duniya tan ɓoosa, laakara ka ɓe anndanaa ɗum. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Allah wi kamɓe ɗo ɓe ɗo anndi bannguɗum duniya ka, ko a anndi pat. Ko duniya ka no ndu ɓoosirta, no ndu yehirta ka pat ɓe ɗo anndi. Amma hum anil akhirati hum ghafilun. Laakara ka ɓe ɗo woyti. Ɓe anndaa qabriire ɗo to goɗɗo maayi ɓe ƴamtan ɗum ton. Ɓe anndaa to goɗɗo maayi ɗo aljanna ɗon be yiite ɗon, pat ɓe anndaa. Ya an julɗo, siftor neema Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala dow ma. O hokki ma hakkiilo nga hefti, nga a sendira ɗume nafata, ɗume torrata. Ngam a hoosa hakkiilo ma ɗo, a elta ɗum haa deydey ko ɓaditinta ma Allahu azza wa jal. Allah neemini ma, hokki ma noppi be giɗɗe. Nga a huutira giɗɗe ma ɗo, a laara ko o yerdinta Allahu azza wa jal. A waɗa ko nafata ma duniya ma be laakira ma. Banni bo noppi ma. A yi'an, a nanan, amma anndu Allah ƴamete haala giɗɗe ma. Allah ƴamete haala noppi ma. Ɗume a nanata duniya no ma? Ɗume a nanno yi'a yaake a geeto? Allah wi: "Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Nanɗe e giɗɗe e ɓerɗe, ɗo pat Allah ƴaman ɗum yande darngal. Ya an julɗo, neemaaji Allah ɗuuɗi dow ma. Ɗi ɗuuɗi dow ma. Sey dey muminiijo ka tum, o ɗo yetta Allahu azza wa jal. O ɗo mana Allahu azza wa jalla be ɓernde maako. Ɓernde maako ɗo dow yaqin. O anndi neemaaji ɗo Allah on hoosi ɗi hokki mo. Na kanko ɗo tiiɗal maako hokki mo. Na sembe maako hokki mo, na dabare maako hokki mo, na dabare goɗɗo bo hokki mo, na sembe goɗɗo hokki mo. Kala neema o mari pat, kuugal maako, jawdi maako, anndal maako, ɓikkon, kala ko o mari haa duniya pat, Allahu azza wa jalla. O anndi Allah may ɗo kanko on, Allah on tagata sababuuji, Allah on mari sababuuji be asbab. Allah may waɗi foondi ma haa sababu feere, o tagi sababu may foondi ma, a yaha to may a naja a ngeendam ma. Amma Allah may foondi ma nga wara a hoosa ɗo ngam haa Allah may hokka ma a waɗa ko Allah may yiɗi. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ngam Allah may jarriba mon laara. Mi hokki ma anndal, ɗume a huutirta be anndal may? A soodan aljanna be anndal ma na ko a soodan jahannam? Allah hokki ma kuugal ɗo, ngam kuugal ma ɗo ngal yaarete jahannam na ko ngal yaarete aljanna? Jawdi ma nafsu shay, talakaaku ma nafsu shay. Kala ko Allah hokki ma pat banni. Deerɗaawo, an kanne kan latti banni ka yettir Allah be ɗemngal ma. Manu Allah tum, a siftora Allahu azza wa jalla, a teddidira be an ɗo, a hirita neema Jawmiraawo woni dow ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha yarda anil abdi an yakula al aklata fa yahmaduhu alayha, aw yashraba ash-sharbata fa yahmaduhu alayha." Allah ɓaŋgiiɗo o ɗo yerda jeyaaɗo ɗo, o nyaama longere gootel, o moɗa, o wi'a alhamdulillah, o mukka wonde feere alhamdulillah. Ngam Allah hokki mo, hokka yimɓe feere. E nonnon, to o yari bo o wi'a alhamdulillah, alhamdulillah. Kala moɗande pat o wi'a alhamdulillah. A yettira Allah be kuuɗe ma. A esta terɗe ma ɗo, a elta ɗe, ɗe wona no, ɗe yaha haa Allah yiɗi. Ɗe ɓaditina ma Allahu azza wa jalla, a wallitira be terɗe ma ɗo haa ɗowtango Allahu azza wa jalla. Taata ni an ɗo, neema Jawmiraawo dow ma ɗo latta ngam sababu ƴaggaare ma, e sababu dujjeeki ma, Himɓe haa men ɗo, o mara njamu, o ƴagga, o yedda Allahu azza wa jal. O mara jawdi, o ƴagga, o yedda Allahu azza wa jal. O mara laamuyel, o ƴagga, o yedda Allahu azza wa jal. Allah: "Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu staghna." Accina ɓii Aadamaajo ɗo, o ɗo ƴagga. Ko ƴaggata bo, o yi'a kanko walaa ko yaali mo be ko moyjo hannde kam. O ɗo mari jawdi. Mi ɗo mari ko ɗumeejo, walaa ko yaali be ko moyjo. Ƴaggaare. Ɗo ɗo na sifa julɗo. An ɗo, neemaaji Allah hokki ma ɗo pat, Allah ƴamete nyande darngal. Allah wi: "Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im." Nyande darngal ɗo, Allah ƴaman haala neemaaji ɗo. Allah ƴamete haala nyamdu ma ndu a nyaamata. Allah ƴamete haala ko a yarata. Allah ƴamete neemaaji ɗi o hokki ma. A hokki haqqeeji Allah may na neemaaji ma ɗo bana no Allah yiɗi na? A yetti Allah bana no haani Allah may yettirte haa neemaaji may na? Ko a ɗo woyti, a anndaa ma ɗum neemaaji may ɗo daga haa Jawmiraawo, a ɗo wi'a neemaaji may ɗo ɗum hoore ma, ɗum hakkiilo ma, ɗum moy moy mo ma. Ya an julɗo, Allah neemini ma, yamɗini ɓanndu ma. Ɓanndu ma ɗo yamɗi an ɗo, a walaa layre, walaa haa ma, ɗokkere walaa haa ma, walaa aybe woni haa terɗe ma. A ɗo yamɗinaama nyawuuji pat, yimɓe feere nyawɓe. Terɗe ma ɗo sikkiti, yimɓe feere terɗe maɓɓe sikkiday. Allah ƴamete haala terɗe ma ɗo nyande darngal. Allah ƴamete haala njamu ma ɗo nyande darngal. Allah neemin ma neemaaji jur. Yettu Allah, nden ka taskan kala ko a waɗi pat jawaabu alaahira. Ya an julɗo, Allah neemini dow ma, hokki ma ɗo ni ngam haa a fofta, a heɓa a mara nashaɗa, a lora a huwa kuuɗe goɗɗe feere. Allah waɗi jemma ɗo ɗum fofturu, naange bo yaake kuugal. To ni ni a ɗaanata ni, a yahan dofta. Subhanallah. Allah may neemin ma nyamduuji qualité feere feere, njaramji qualité feere feere, ɓornal ɗo, anndaa limse no a mari. Ko wa'ete, ko foftinte, subhanallah. Sene woodani Allah. Ko nde a laari neema Jawmiraawo dow ma, a laari moƴƴe Jawmiraawo dow ma, a anndan fakat an ɗo, enen ɗo en ɗo rammiɗa yettugo Allahu azza wa jalla. Bal accina, woɓɓe feere kama ɗum anndaa neema ɗo daga haa Allah. Ɓe ɗo laara, kamɓe waɗanta hoore maɓɓe ko ɗume ɗum. Allah wi: "Wa qalilun min ibadiya shakur." Famɗi nder jeyaaɓe am ɗo yettooɓe am. Ndikka en wona nder famarɓe yettooɓe Allahu azza wa jalla men. Deerɗiraaɓe, famɗi nder jeyaaɓe Allah ɓe anndata neema Jawmiraawo dow maɓɓe. To ni ni a ɗon haa nder neema ɗo, a annda daraja neema je Allah hokki ma ɗo. Taata laaru wonɓe dow ma. Ngam to a ɗo laara ɓe wonɓe dow ma, a yettataa Allahu azza wa jalla. Laaru wonɓe les ma, ngam haa a yetta Allahu azza wa jalla. A ɗo mari terɗe, goɗɗo feere walaa terɗe. Alhamdulillah. An, yimɓe feere nyawɓe, a ɗo jamo, alhamdulillah. Yimɓe feere walaa zuriya, a ɗo mari zuriya, alhamdulillah. Yimɓe feere walaa ko ɓorna, a ɗo mari ko a ɓorna, alhamdulillah. Deerɗaawo, mi ɗo rentina ma yawugo neemaaji Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ko moy Allah hokka mo ko ɗume, amma o minimisa hayru Allah dow maako. O yi'a walaa ko Allah waɗani mo sam. Ko waɗi Allah may hokkay yam kaza, ko waɗi Allah may hokkay yam kaza, ko waɗi Allah may hokki wayne ka kaza, ko ɓurdi yam. Allahu azza wa jalla la yus'alu amma yaf'al. Allah ɗo ɓe ƴamataa Allah ko waɗi a waɗi kaza. Ndottiijo ma ni, baaba ma ni, o ɗo sefna bola nde weeti pat wadda haa asaweere filti. A wi'an mo, "Baaba, ko waɗi a sefnata bola saare ɗo, haa saare ma ɗo?" A wi'an mo na? A wi'ataa mo, amma Allahu azza wa jalla kam, jonta kam a critiquan Allah. Haa jooni pat a ɗo critique Allah. Allah waɗanay ma ni, Allah waɗanay am ni, Allah jafti am ni, o hokki am ni, o jafti, o hokki am ni, o jafti. An ɗo nde a yettata Allahu azza wa jalla. Mi ɗo rentina ma yawugo neemaaji, kanjum woni haa julɓe hannde ɓurna pat. Sey ɓe Allah reeni. Enen ka kondo men kam, en ɓesda yettugo Allahu azza wa jalla dow neemaaji maako. En renta bo hoosugo sababuuji be neemaaji Allah may, en leccita ɗum haa ko'e men malla bo ɓe en yiɗani. Wayne on waɗani yam kaza, wayne on waɗani yam kaza, min ɗo sinaa intelligence am, sinaa tiiɗal am, sinaa ni mi heɓanno kuugal na, mi jannganno lekkol, mi waɗani na, mi waɗanno na, sinaa ngam mi tiiɗi mi riskanno na. Himɓe noy ɓuri ma hakkilo riskay? Himɓe noy ɓuri ma tiiɗal walaa ko mari? Himɓe noy ɓuri ma intelligence may janngirde ma walaa yehi? Ko a anndi pat, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Neema no ka famɗi pat daga Allahu azza wa jalla. Deerɗiraaɓe, ko mi wi'ani en wi'i taata a wi'a a yawan neema Allah ɗo, yawugo neema Allah ɗo waɗan Allah may jafta neema may. Njamu ɗo ni, to a yawi neema Allah, Allah hokki ma a jamo a yehi ɗo, wallahi Allah yoofana ma nyawu feere je a waawataa, a ɗo wooka a maaya. Jawdi a ɗo ƴaggiri be may ɗo, Allah wara hoosa ndi, ragare ma halla, warta a ɗo sakkiti yimɓe tan mbaɗa baraaji Allah a maaya. Kala ko Allah hokki ma pat, kuugal ma banni, ɓe ɓefta ma, ɓe ɓefta ma, ɓe sakkina. A ɗon no woowi neema, warta neema go dari. Ngam ko waɗi mi wi'a siftor neema Allah ɗo, ngam taata Allah jafta neemaaji may. Warta en be ko en nyaama, warta walaa ko en nyaamata. Nde Allah ɗo mana Quraysh koy, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah nyamni ɓe be ko ɓe nyaama. E non bo Allah may hokki ɓe hoolaare. To en yettataa Allah ɗo, Allah hoositan ɗiɗi ɗo. Allah malla bo Allah hoosita gootel may. Warta ko en nyaama go walaa. Himɓe noy doggi hannde warti haa nder leedaji waalata duniya ɗo? Himɓe noy ci'e mum yibbi? Himɓe noy hannde walaa haa woni? Himɓe noy hannde walaa ko nyaamata? To en yettan Allahu azza wa jalla ɗo, Allah ma ɓeddan min. Allah wi, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Allah wi siftinir himɓe yaake Allah may wanginani himɓe. To ni ni wallahi on yettan Allah dow neemaaji maako may, wallahi Allah ma ɓeddanan mon hayruuji. Wallahi to on mufrana neemaaji Allah ɗo, on wi'a neemaaji ɗo je hoore mon, dabare mon hokki mon, sembe mon hokki mon, intelligence mon hokki mon, kaza kaza. Wallahi a yangade Allah satu ko Allah yingita mon daga duniya. Allah yecci men moƴƴere maako ɗo, Allah ittata neema je hokki ɓiɓɓe Adama ɗo, yangita ɓe, toska ɓe, lalata ɓe, sey to ɓe toski hoore maɓɓe. No ɓe toskirta hoore maɓɓe? Ɓe wangina gedde, ɓe yedda Allahu azza wa jalla. Allah hokka ɓe jawle go, ɓe hoosa jawle go, ɓe yeddira Allahu azza wa jalla. Allah hokka ɓe terɗe, ɓe yeddira Allah be terɗe may. Allah hokka ɓe ande ngam ɓe yangitira jeyaaɓe Allah be may. Allah wi, "Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah wi o meeɗay kam koɗo. O ɗo hokka himɓe neemaaji hayru be de'eende be jam. O sanja ɗum waddana masiibooji ɗi ɓe waawata. Sey to kamɓe ɓe sanji relation maɓɓe be Allahu azza wa jalla. Bani ɓe jogirta Allah, bani Allah jogirta men. Bani sunna Allah. To en wi'eno ɗo hannde ɗo, en yeddan Allah, en wanginan gedde, wala ko yaali men be komojo, en laakan himɓe, en mbustan moodiɓɓe, en mbustan diina Allahu azza wa jal, wala ko yaali be komojo. Wallahi inna batsha rabbika la shadid. Yangade Allah ɗo ka saatuka, to ko wari bo ka huuɓan komojo. Nden kam, to jeyaaɓe ɓe sanji yettugo Allah, ɓe warti ɓe ɗo kufrana neemaaji Allah. Ɓe acci ɗowtango Allah, ɓe warti ɓe ɗo yedda Allah. Kamɓe on tefi Allah wara jafta neemaaji mum. To a hokki goɗɗo butikru, a wi mo ne fuɗɗu butikru ɗo, waɗu ni ni, a wara tawa super wax ma ɗo waali ha leddi. A tawa boutique ma o maɓɓay o dilli. A meedan mo na a meedata mo? A jaftan na a jaftata? Banni Allah be ma. Neema Jawmiraawo hokki ma ɗo, Allah may hokki ma ɗo. Na a ɓurdi, na an ɗo a ɓurdi on ngam a mérite on Allah may hokki ma. Allah may sufti on hokki ma. To a ayni ma, Allah may aynana ma. Yaran yeeso barkiɗina ɗum, ɗum tabita. To a wi a yeddan Allah bo, Allah may jafta ɗum. Himɓe noy haa men mari jawdi hannde warti wala ko ɓe mari? Himɓe ɗon no mari daraja hannde ɓe anndaaka haa wuro ɗo. Naane bo baaɓe sakkiti ɓe haa ɓe yahata pat. Moy moy ɗo sakkiti ɓe hannde wala mo anndi ɓe wuro, ɓe maaye bo. A liman ɓe haa harba. Deerɗaaɓe, to en yettata Allahu azza wa jalla, Allah jaftan neemaaji hokkata men ɗo. Banda may no yi'a ma Allah jafti neemaaji jur. Kuuje noy haa men warti yahata? Ɓe wi'a ma transport waati. Ɓe wi'a ma ladde waati. Ɗume moy moy waati. Wuro may ka waatata na? Pat to en lortanta ɗo hawka men leçon, en lortana Allahu azza wa jalla. En mbi'a kay minin ɗo Allah min waawata haɓre be ma. Lesɗe noy pusi timmi, to Syrie, to Irak, to moy moy moy, kamɓe ɓurdino haa duniya, haa lesɗe Arab en hannde, to ɓe. Enen bo na en bo en ɓurata sembe Allah kam. En ɓuran Allah na, en dogan en dara Allah na? Ɗo pat haa holla men en lortana Allahu azza wa jalla. Amma enen to wonde go wari banni go, en lortanta Allahu azza wa jalla, hokkata men jangirde, en mbi'a kay, enen kay en ɗo mari dabareeji goɗɗi feere, en hootana mallum en. Mallum en to ɓe décide duniya ɗo, ndu wartan, en wartan enen ɗo en ɓurda duniya. En ɓurdan ni, ni, ni. Mallum en to ɓe waɗi, ɓe waɗa ni, ni. Ko mallum waawi wala. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hulooɓe Allah ka Allah jaɓanan ɓe do'aaji maɓɓe. Hulooɓe Allah ka Allah jaɓanan ɓe dewe maɓɓe. Ɓe tora Allah hisnu, Allah hisna. Allah hokku, Allah hokka. Allahu azza wa jalla, "Wa ma rabbuka bizallamin lil abid." Allah cuuɗata jeyaaɓe, amma to en wi en yeeban diina Allah, en yeddan Allahu azza wa jalla, en wanginan gedde may. Allah ka anndi yaake nde nangata men, e nde o nangata men, Allah reenu en. Allah wi'a fahin, "Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un." Allah waddi misaalu haa Qur'an, duuɓi 1500 ɗo dilla jotta. Allah wi hokki ɓe misaalu wuro feere yaake maɓɓe. Wuro ɗo wala ngo yotti ngo hoolaare. Njawdi ɗo, nana wuro may gauche à droite. Laabiiji pat njawdi. Ɓe annda, wala. Ɓe wari ɓe hufrani neema Jawmiraawo. Ɓe yejjiti Allah hokki ɓe. Ɓe mbi Allah nde a hokki en banni ɗo, a ɓurni amin, minon hannde min ɗo jam. Duniya ɗo weli sey en hiira. Ɓe hufrani neema Jawmiraawo. Fa azaqa Allahu libasal ju. Allah ɓorni wuro may limse weelo e be limse kulol. Ko moy hulan. Ko moy wala ko nyaama. Allah wi, "Bima kanu yasna'un." Ngam be ko ɓe laati ɓe ɗo huwa, Allah hokki ɓe neema Jawmiraawo, hokki ɓe de'eende, hokki ɓe feesaare, ɓe yejjitan Allah be may, kanjum waɗi Allah may jafti ɗum, nastini ɓe masiibo ɗo. Deerɗaaɓe, Allah reeni en, Allah jafta neemaaji men e hokki men. Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatik wa min fujaati nikmatik. Ya an jeyaaɗo Allah, yettu Allahu azza wa jalla dow neemaaji maako, a hokka haqqeeji Allah je wajibi dow ma. Farillaaji Islaama ɗo, be gajibiiɗi Islaama ɗo, waɗugo juula, hokka farillaaji Islaama ɗo, yettugo Allah dow neemaaji maako. Kay Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko on Ɓurduɗo haa tagle. Yande feere o mo naafa kosɗe maako uppa, hakki darnde juuti. Ɓe mo ni o annabiijo, ɗume a tefata? A walaa hakke ko peetel. A ɓurduɗo bana ma. Ɗume o wi, "Afala akunu abdan shakuran?" Mi resata nder jiyaaɓe yettooɓe Allah na, ngam Allah may ɓurni yam dow himɓe, waɗi mi ɗon yettira Allah be maajum. Enen bo to Allah hokki ma huunde ni, ɗum ƴaggaare. Anndal ma ƴaggaare waddata. Limanku meere ɗum ƴaggaare. Mallumku meere ɗum ƴaggaare, waɗugo du'a haa faadaaji Alaji en ɗo. Kanjum fuu ɗum ƴaggaare. Wayne waɗi du'a. Ɓe wi'a mo du'a waɗi clôture fuu je mbiɗa ɗo fuu o jaɓataa. Ɓe wi'a ma ji ɗo ɓe waɗata kursi, goɗɗo feere dolla du'a to. Kanko bo, ɗume on? Ɗume on ɗo? Mo ji ma waɗa du'a? Yimɓe walaa haaje du'a ma, ɓe ma clôture ɓe du'a ma, ɓe timmi ko a yiɗi. Irin ɗo on deerɗiraaɓe, goɗɗo yettira Allah be anndal ɗo. Allah hokki ma anndal, a yettira Allah be anndal. Njawdi Allah hokki ma, a yettira Allah be njawdi may. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, o yiɗi o yettira Allah be ko Allah hokki mo. To Allah hokki mo huunde ma, naa ƴagga ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko on ɓuri anndugo Allah. O ɗon yettira Allah be ɗowtanugo Allah. O hokka haqqeeji Allah. Kanko ɓuri hulugo Allahu azza wa jalla. Allah salatu annabiijo haa yande darngal. Ko nde jeyaaɗo o laati o ɓurata anndugo Allah, o ɓuran hulugo Allahu azza wa jalla. Nde a ɓeddi anndugo Allah pat a hulan Allah. Nde a ɓeddi anndugo Allah pat a yiɗan Allahu azza wa jalla. Nde a ɓeddi anndugo Allah pat a maran haaje fottugo be Allahu azza wa jalla. A maran haaje maayugo a nasta aljanna. Deerɗiraaɓe, taskite neema Jawmiraawo dow mon bana no haani bo taskitirte. Yette Allah be ɓerɗe mon, be ɗemɗe mon, be terɗe mon. Ayne taata Allah jafta neemaaji may. Malla bo ngam sababu soynde yettugo woɓɓe feere ɗo, Allah may wadda masiibo huuɓa jafta neemaaji meeɗen fuu meeɗen. Ngam Allah kam wi, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Rente masiibo to wari ɗo huuɓan yimɓe fuu, mo toonyi be mo toonyaay pat. Deerɗiraaɓe, hisnu hoore ma, taata Allah jafta neemaaji yimɓe ngam ma. Mi ɗon tora Allahu azza wa jalla duumna dow men neemaaji maako. Waɗa bo neemaaji may ɗo walla men en waɗa ko yerdinta Allahu azza wa jalla. Allah may foonda men tokka shari'a maako. En waɗa bo deydey ko wajibini dow men. Allah may ɗo mari dow baawɗe banni. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. En yetti Allahu azza wa jalla yettoore seniinde, barkiɗinaande, ɗuunde. Bana no Allah may yiɗata, bana no Allah may yerdata. En ɗon seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗon seedi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah wa salaatu maako barkiɗin e dow jeyaaɗo ma e nelaaɗo ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e dow aalel maako e sahaabo'en maako, o tokki ɓe annabiijo haa yande darngal. Ɓaawo ɗon, yaa onon juulɓe, hule Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may hulirte. Yette mo dow neemaaji maako ɗo, ngam o ɓeddana mon neemaaji maako, e o ɓeddana mon darajaaji maako, o ɓeddana mon riskuuji maako, o ɓeddana mon enɗamji maako, o ɓeddana mon njamuuji maako. Allahu azza wa jalla mani annabo'en, ɓe ɗon yetta Allahu azza wa jalla dow neemaaji ɗi Allah waɗani annabo'en. فقال نوح عليه السلام: إنه كان عبدا شكورا. Allah wi annabi Nuhu laati jeyaaɗo yettoowo Allah masin. Annabi Nuhu alayhi salam, إنه كان عبدا شكورا. O laati nder jeyaaɓe yettooɓe Allah masin. Allah wi dow annabi Ibrahim alayhi salam: شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Annabi Ibrahim alayhi salam, o laati o yettoowo neemaaji Jawmiraawo dow maako. Allah may sufti mo yettugo maako Allah waɗi, Allah may sufti mo. Allah may handiti mo haa laawol dartiingol. Yaa an juulɗo, firlitin giɗɗe ma haa nafsu ma. Laaru a moyjo, laaru ko a mari. Limse ma, saare ma, ɓornace ma, ba'anteeji ma, ko a wa'ata, konteeji ma, bankeeji, malla bo kuuɗe ma, dabbaaji ma, laaru ko Allah hokki ma. Ngam a annda an ɗo ɗume Allah hokki ma. A tawan ko Allah may hokki ma ɗo ɗum ibtila, ɗum jarriboore. ليبلوكم، خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah hokki ma pat ngam haa laara a yettan mo na a yettataa mo. Ɗo tan. Anndal, njawdi, daraja, ko a anndi pat. Deerɗiraaɓe, en ɗon wolwa himɓe ɗiɗo. Haa hokka ma waaju, a laara ɓe, moy nder maɓɓe an bo a woni. Annabi Suleyman alayhi salam, Allah hokki mo laamu ko kay ko moyjo ko Allah tagi fuu. Allah etani mo henndu, Allah etani mo ginnaaji, Allah etani mo dabbaaji. Nde o laami bani, ذلك من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. O wi ɗo pat ɗum moƴƴa Jawmiraawo dow am on. Naa semmbe am hokki yam, naa dabare am, naa bo min ɗo mi mérite waɗi ma Allah may hokki yam. ليبلوني أأشكر أم أكفر. Ko waɗi Allah may hokki yam? هذا من فضل ربي. Ɗo ɗo moƴƴere daga haa Allah am on. Naa o wi'an non kanko on, e min on waɗi ni, min, ko a anndi pat. Mi kaza, mi kaza, mi kaza. Julɗo wonta non. O wi, "Haza min fadli rabbi." Ɗo moƴƴere daga haa Allah am. "Liyabluwani a ashkuru am akfur." Ngam Allah may jarriba min, mi yettiran mo be moƴƴere may na, ko mi hufranan mo, mi yettata mo be moƴƴere may. Aha. Yimɓe feere nder jeyaaɓe Allah, to Allah hokki ɓe jawdi, hokki ɓe anndal, hokki ɓe daraja, ɗum ɓeddana ɓe yankinaare, ɓeddana ɓe ɗowtango Allah. Wallahi lazim, yimɓe feere to heɓi daraja ko juulurde yaaɓata. O wi o ɗon mari opération maako haa banque, o warta, wakkati o mari tan nan. Mi yiidan be patron ma, mi ɗon mari rendez-vous, mi juulan nan. Wakkati bo nde daɗi julɗo, ƴaggi. Banni. To o heɓi neema Jawmiraaɗo o, kanko goɗɗo kulɗo Allah bo, kanko to ɓeddini mo ɗo kulɗo Allah. To Allah hokki mo neema ɗo bana Annabi Suleymana o wonata. Ɗum ɓeddana mo yankinaare. Ɗum ɓeddana mo ɗowtango Allahu azza wa jal. Ɗum ɓeddango mo bo yiɗugo Allahu azza wa jal. Yimɓe feere bo to Allah may hokki ɓe neema, ɗum ƴaggina ɓe. Ɗum manta, waɗa ɓe manti dajjugo, ɓe sanja soobiraaɓe, ɓe sanja style volde, ɓe sanja ko ɗumejum. Ɓe wi'a jonta kamɓe kam hande sey a wayne on haa wuro ɗo. Sey a anda moyjo. Haa anda moyjo, alqabru yantaziru. Qabriire ɗon reena ma, ya nyola, gilɗi nyaama ma, pat ma, i'e ma timma. A anda haa woni, sina kuuɗe ma. Yonki ma tan. Yimɓe feere to heɓi jawdi ƴagga. Laaru, en wolwi Annabi Suleyman, en ɗo wadda qissa goɗɗo feere. Qarun ko Allah hokki jawdi pat, Allah hokkay bana maako haa defta. Wala bo Allah hokkata banni. O wi ɗume? "Innama utituhu ala ilmin indi." Jawdi ɗo dabare am on hokki yam. Tiiɗal am on hokki yam. Allah muttini mo be jawdi maako pat. Qarun, o hoosi neema Jawmiraawo dow maako, o wi kanko waɗani hoore maako. Andal maako on hokki mo ko o heɓi. Annabi Suleyman alayhi salam, o wi ko o mari pat Allah on hokki mo. O hirsi moƴƴere Jawmiraawo ɗo, o hoosi moƴƴere mo hokkiti mo mari nde asliire. Annabi sallallahu alaihi wasallam, o wi Mu'az, "Inni uhibbuk." Annabi wi Mu'az, "Wallahi miɗo yiɗi ma." Ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam to a yiɗi goɗɗo ngam Allah, wi mo, "Miɗo yiɗi ma ngam Allah." Ngam a yelani on ɗo Allah hoore mon haa aljanna banni. Annabi wi Mu'az ɗume? "Inni uhibbuk." Miɗo yiɗi ma. "Fala tada'anna dubura kulli salatin an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Nde a juuli pat, wi'u Allah, wallam dow no mi yettirta ma, wallam dow no mi siftirta ma, wallam dow mi rewirta ma bana no haani a rewirte. Du'aaje tati ɗo jango, watta yejjitu waɗgo ɗe, nde a juuli pat. Allah wallam, mi yetta ma dow neemaaji ɗi a hokki yam. Allah wallam, mi siftora ma ko ndey haa yaakeeji am. Allah wallam, mi rewa ma dewal bongal. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jalla dow neemaaji maako ɓanguɗi be cuuɗiiɗi. En yetti Allahu azza wa jalla dow moƴƴere maako hokki men Islaama be imanaaku. Alhamdulillah. En yetti Allah be neema njamu be yamɗineego. En yetti Allah dow neemaaji maako mawɗi ɗi en fotay en limta, en fotay en limta ɗi. Deerɗiraaɓe, Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi wa laylatihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha." Annabi sallallahu alaihi wasallam, to goɗɗo weeti haa maako, o ɗo mari hoolaare haa woni. Jam ɗon. O be bo ko o nyaama hande be jemma maako, jango Allah ɗon. O be ko o nyaama hande maako be jemmaare maako. A tamma kanko ɗo duniya pat Allah hokki mo. A be ko a nyaama hande be jemma ma, ɗume a tammi jango may tawete na? To tawi ma bo jam, ɗo bo a tiiɗana jango bo. Amma hande ko goɗɗo mari pat he'ata ɗum. Hande ko ɓuri hulnugo hande marɓe on woni mari muskila haa men. Kamɓe mari, goɗɗo mara million 100 wawa hosa te jamaare. Feere ma nyamaande ɗe jagata. Goɗɗo nasta laabiiji feere nyorooɗi. O yotti duuɓi 60, 40. Ko ɗume lutti haa ma? Deerɗiraaɓe, yettoore woodani Allahu azza wa jalla. Yettoore woodani Allah dow en fini tawi en julɓe. Saarooji men, ɓe waatani men Islam, Allah yaafu ɓe. Allah hokku ɓe aljanna. Alhamdulillah. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، حمدا يليق بجلاله وعظمته. فلله الفضل والمنة أولا وآخرا، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، Allah umri men waɗugo salatu Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم احم حوزة الدين، اللهم احم حوزة الدين، اللهم احم حوزة الدين، ودمر سائر الكفرة والملاحدة والمنافقين. اللهم دمر سائر الكفرة والملاحدة والمنافقين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلحنا جميعا، ووفقنا لما تحب وترضى، واجمع كلمة المسلمين على الحق والرضا. اللهم انصر إخواننا الذين يجاهدون في إعلاء كلمتك وإعزاز دينك. اللهم انصر إخواننا الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم أيد وانصر إخواننا في إفريقيا الوسطى. اللهم أيد إخواننا في إفريقيا الوسطى بتأييدك، وانصرهم بنصرك. اللهم سددهم. اللهم أنزل النصر عليهم وثبت أقدامهم. اللهم اجعل الدائرة على أعدائهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا للأعداء يا رب العالمين. اللهم أنت القوي العزيز. اللهم أنت القوي العزيز ونحن الضعفاء إليك. اللهم أنت القوي العزيز ونحن الضعفاء إليك. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا. اللهم ثبتنا على الإيمان والإسلام، وارزقنا حلاوة الإيمان، واجعلنا من أهل السعادة يا كريم يا منان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك خشيتك في السر والعلانية وفي الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الغنى والفقر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد، يعز فيه أهل طاعتك، ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف، وينهى فيه عن المنكر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.